Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malong Bill. Batang berita ngalih hari tu, Perintah Sarawak deka ngaga siti agi palan konvensyen ditu enggau di Miri dikena nyadi palan ngatur program besai. Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, kelimpah nyadi palan ngatur konvensyen, iya mega deka dikena ngatur program bekaul hidrogen lalu palan ba Kuching dipelaba ke tembu digaga manggai taun 2024. We have to build a lot of meeting places. Tonight, I want to share with you that we have decided to extend our convention center, another building. That will allow not only convention but also for exhibition, a right place for exhibition in Kuching. We hope it will be we'll call, completed by the year 2024 because we are going to have a major sort of convention here on hydrogen. Iya bejaku munyi nya ba pengerami makai lemai Gerempung Hotel Malaysia MAH di Kuching kena hari Satu. Nangkan ke nya, Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari madah, perkara bekaul enggau Perintah Sarawak kelimpah sektor dagang temuai dibantai sereta digaga ungkup pemansang ekonomi menua, bepenatai pemisi ke sebela, pengelikun politik, penyerakup pupu raban bangsa enggau pengintu pengelantang rakyat. Ku iya rakyat patut mereti ke tuju perkara nya sereta juluk ati perintah nyungkak ke tikas pemansang menua. Ambil ke contoh sentang main asal di Sarawak, ia madah ke begunan Kunsil Negeri Dun Lama ditu benung digaga nyadi siti palan seni pemerindang, kelimpah industri kreatif ti tau nyadi palan pematak temuai lalu ulih nyungkak ke ekonomi. We are doing a lot of to transform our old Dun to be a performing arts center. And that will a place for us to show our culture and also the creative industry. And this is a lot of investment that we are going to invest for this services sector. What is our policy on trying to attract tourists beside our natural attractions such as the national park? Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari mega nerang perkara ti dikemeratka ianya mata temuai tauka prime tourist ngagai Sarawak. For Sarawak, we go for prime tourists. That is the selected tourists. That's why we organize business event and we organize all this rainforest. This is special tourists. They are not mass tourists. Normally, the mass tourists don't want to pay high. They potong-potong. But the prime tourists, they don't care. Even you charge 500, they will pay 500 because you got the prime product. Berita diteruskan enggau Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Dato' Julaihi Narawi ngulu pengawa ngabas Induk Upis Misa Teleport and Broadcast Center di Cyberjaya kena hari Satu. Penemuai sidak maya tu dikena nanggam kaul komunikasyen ungkup pengawa perintah dudi hari. Kelimpah hari nya, penemuai sidak mega dikena nambah ke penemu ke silik bekaul enggau misat sereta infrastruktur sistem satelit di Malaysia. Hasil dari penemuai itu, teknologi satelit Very Small Aperture Terminal VSAT engkeman dikena di menua pesisir. MISA 3D ke baru dipenyadi kena 22 Jun 2022, udah berengkah dikena kenyau bulan Julai 2022 lalu nyungkak ke pengelaju broadband dengan VSAT ti berkena ke satelit feature. Ba programnya mega sida bela berkongsi ke penemu sentang perengka guna satelit ti ulih dikena sereta ngemerat ke internet ungkup rakyat ba menua pesisir di Sarawak. Berita di muka, Menteri Pemansang Orang Indu Nemia Miet enggau Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah udah berjadi ke pengerami nyambut Hari Pengajar Renggat Pelilih Dala tahun 2022 di Mukah Empai Lama. Ba programnya, Upis Menteri Pelajar udah berjadi ke konsep Sekolah Ku Sejahtera ti dikena ngembiang nembiak napi penanggul maya hari tu. Ba program kesebaka, cek projek miet menua pesisir MRP Adun Dalat Renggat 3 tahun 2022 sepenyampau 123,000 ringgit bela disua ke ungkup program pelajar Pelilih Dalat, Kaunsil Kepala Pengajar Pelilih Dalat, projek ngemanah ke perengka guna Sekolah SK Saint Kelvin Kampung Sungai Kut Muara Dalat, projek ngaga atap di SK Sungai Ut Dalat enggau program PIBG SK Bauh Ulu Dalat. Nangkan ke nya, Datuk Seri Fatimah ngulu pengerami nutup Randau Solidariti Komuniti RSK Pelilih Dalat di Dewan Pemanca Albert Kito Abau. Bela disuaka maya tu iya nya cek MRP Adun Renggat 3 taun 2022 sepenyampau RM742,500. Berita nangkan ke tu, Forum Anti Makai Suap ba baruh Seksyen 17A sebagi ari chara dikena mutarka penyalah makai suap kompeni komersial enggau korporat. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Integriti enggau Ombudsman, Dato Murshid Diraja Dr. Juanda Jaya madah, tuju Akta Komiti Nagang Pengawa Makai Suap Malaysia SPRM tu digaga dikena ngemanahka sektor ekonomi. Tiga tujuan utama peruntukan ini ialah yang pertama, mewujudkan ekosistem perniagaan yang bebas rasuah. Kita bukan hanya anti rasuah, kita mesti bebas rasuah. Yang kedua, menggalakkan sektor swasta untuk mengambil langkah yang mencukupi. Words "adequate" diterjemah kepada bersesuaian memang tidak sesuai. Ya. Tapi pada saya words itu lebih kepada tindakan yang mencukupi bagi mencegah rasuah dalam organisasi masing-masing. Dan yang ketiga, ya, memupuk amalan tadbir urus yang baik dan pematuhan terhadap undang-undang. Iya bejaku munyi nya ba forum nya kena hari 1. Datuk Juanda Jaya nambah ke jaku iya, kompeni komersial ti bisi ditemu ngaga penyalah makai suap ulih diukum penalti tauka tunggu RM1 juta enggau jil 20 tahun maksimum. Kita ngalih ngagai berita lumba. Petong ti sebagi ari lumba komuniti ulih ngerapitka kaul orang gawa perintah enggau rakyat kelimpah ulih nempa nama Sarawak ba renggat menua. Nya alai Perintah Sarawak nengah Kaunsil Pengintu Pengelantang Lumba Orang Gawa Perintah Maksak Sarawak semampai nyukung lumba ke diatur dikena ngemujurka tuju nya. Sekretari Kehormat Maksak Sarawak Semawi Muhammad madah, pengawa tu patut disukung lalu tau mandangka pengelandik pemain ngambi ke seririh enggau pemain bukai baik ke ba renggat menua tauka antarabangsa. Saya percaya bagi pemain-pemain yang telah terpilih untuk mewakili negeri ke peringkat kebangsaan pada bulan November 2022 ini kelak di Negeri Sembilan akan dapat berlatih dengan lebih tekun dan meningkatkan usaha tuan-tuan bagi mengharumkan nama negeri Sarawak. Justru itu, rebutlah peluang sebegini kerana saya berharap peserta-peserta pertandingan petong pada kali ini dapat meningkatkan kualiti sukan petong agar lebih kompetitif dalam usaha kita menaikkan tahap permainan di kalangan kita supaya kita lebih berdaya saing sehingga mampu mengalahkan mana-mana pasukan lain nanti. Gunalah kesempatan yang ada untuk mengukur keupayaan diri masing-masing dan tingkatkan tahap permainan tuan-tuan bersama jurulatih yang telah diatur oleh pihak kementerian. Iya bejaku munyi nya maya ngarika Sekretari Perintah Sarawak Dato Seri Muhammad Abu Bakar Marzuki ba pengawa nutup Lumba Maksak Sarawak Games 2022 Petong antara Kelab Gabungan Sarawak di Stadium Petong Sarawak Santubong kena hari 1. Aplikasyen SP Global ti dikangau Sarawak Pay pada tahun 2017 diatu udah majak diterima serta disukung rakyat di negeri tu. Sarawak negeri keterubah bisi e-wallet kediri empu lalu dikena mensia mayuh. SP Global likuan dikena mayar bil, parking, mayar beli barang serta ke bukai. Pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bisi report dikunsi ke ari Kuching. Kebelakangan ni customer lebih prefer bayar guna cashless, which is pakai Sarawak Pay, QR Pay ataupun pakai kad. Memang semakin ramai yang lebih prefer pakai Sarawak Pay sebab dia lebih mudah. Lebih cepat. Ya, lebih cepat. Untuk menjimatkan masa and then mengurangkan risiko daripada kena curi lah. Pasalnya cashless. Kan kini kan masih ada COVID, so kita mengurangkan apa untuk pergi agak ke bank lah. Pemansang ke nyadi maya hari tu mai pemaik ngagai rakyat tang mega mai penanggul ngagai servis baka perau tambang ke nyadi perengka pengangkut rakyat kenyau ari kelia. Pemberita UKAS bela bisi ngerandau mensia mayuh lalu ninga ke penemu sida sentang servis perau tambang tu. Perau tambang di situ, di Kuching tu, pertama sekali Kampung Boyan. Kampung Boyan yang masih dalam taikan dari segi sida pelancong. Bukan kata orang luar negara lah. Semenanjung Malaysia pun sama juga suka naik. Naik dalam port tambang sebabnya turun menurun traditional boat. Dari segi keunikan port tambang tu adalah contoh port tambang Melayu yang ada reka bentuknya tersendiri lah. Macam kami orang tu traditional boat. Contoh Iban boat, Iban long boat lah. Iban long boat, orang Lulu boat, kayak Malay, sampan Malay. Ada tiga jenis. Tapi pembuatan dari segi bezanya, yang pun pau Iban boat lain bentuk, orang Ulu lain bentuk, sampan nang tradisional. Nya, kalau kita nak pergi ke Boyan, ke Mira ya. Mun dari situ RM3 seorang. Sekarang Kini tu ni tu RM3 dah lah. Ha. Kalau nya ramai, lebih pada 10 orang kita boleh beri diskaun lah. Ha. Mun nya kurang pada ya. Kalau satu orang RM3, RM4 tu Oh, RM3, RM4 saja. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai ngau aku Matthew Malombil. Berita kesilik lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS nyengkau berportal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. UKAS hashtag berkongsi penerang ke aman.